Meghalaya Games-ko namedake ong·atna man·jani gimin da·ode a·dok sorkarian chu·gimik jako ra·e kamrangko ka·na gita paragata. Tura songjinmao saksa mande an·tangko DSP dakenba tol·mikgipa mande saksako DSP duplicate-ko FIR ka·donga. Assam a·dokni saksa Assistant Inspector General AIG gari a·sel ong·anio saknaanirangko man·aha. Union Home Minister Amit Shah mijal salni bako Assam a·dokona salgittam salrangna songre songbatanirangko dakbaa. Seng Khasi Marbishiuni bilsi 100 gapaniko Madan Seng Khasi Marbishiu biapo manianga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·al salgnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koboroniko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengskana. Madagimin bang·gija salrangna skang mingmangsa Meghalaya a·doko games-ko ong·atanio namedake kamrangko ka·na gita man·soja aro ia kamrang namjani a·sel a·doko dingtang dingtang so·siching ong·anirangkoba matnange agananirangko man·ahani gimin, da·o Meghalaya a·doko games-ko ong·atanio ba kal·susaanirangko ong·atanio Meghalaya a·dok sorkarian an·tangtang soka chakna gita ba jako ra·na gita tik ka·enba parakatskaha. Official-rangni koborna uiatani gitade, Robibar salni bako Meghalaya a·doko games-ko name ong·atna man·jahani gimin, Meghalaya State Olympic Association, MSOA-ni kamrangna a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmaba aro a·dokni Sports Minister Banteidor Lyngdohba an·tangni sok ong·e jeranirangko aganangahachim. Meghalaya Games-ko soka chakani aro ong·atani gimin, a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma inquiry-rangko dakchina gita ge·etanirangko on·angan baksana, chu·gimik report-rangko on·china gitaba ge·etanirangko on·angaha. Jeon da·o name kamrangko ka·ja inenba ua an·tangan mikrontangchi nikna man·achim. Meghalaya Games-ko ong·atna gita bang·a tangka paisarangko jakkalgenchim ong·oba, kal·chakramo dongchaknagipa manderangna ba kal·gipa manderangna namedake soka chakanirangko dakna gita uamang jotton ka·jaha inenba nikna man·skagen. Iandake kal·susaanirangko soka chakani aro ong·atanira mikkangchi MSOA-ni gita daldalgipa kal·susaanirangko ong·atna man·joa ine mesokanisan ong·aiachim. Koborrangko man·soani gitade, Meghalaya Games-ko ong·atgipa dol chu·onga gita medal-rangkoba tarijahani a·selan mitam kal·susagiparangde medal-rangkoba man·pajachim. Ia Meghalaya Games-ko ong·atna skangan a·dokni Sports Minister, MSOA-ni member-rang baksa tom·anirangko ong·atenba, ia kal·susaani gimin an·tangtangari ong·atna man·ama man·joa ukonba sing·sandianirangko dakachim indiba MSOA-ni Working President John Kharsing baksana General Secretary Finely Pariat an·tangan ia kal·susaanirangko namedake ong·atna man·aigen inba Sports Minister-na ku·rachakanirangko on·ani giminsa uamang ia kal·susaanirangko ong·atna gita bilrangko on·achim. MSOA ia kal·susaanirangko ka·donge ong·ata dakahani a·selsa Sports Department aro mongsongbate Sports Minister-na namen kratcha·anirangko ra·baha inenba official-rang aganangaha. Sports Minister-san kratcha·anirangko ra·baeja indiba Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmaba ia kal·susaanirangko ong·atgipa manderangni a·selan matnange agananirangko man·angachim. Ia bilsini gisepo ong·atna senggipa National Games-koba a·dokni Sports Department an·tangan jako ra·e mesokna gita agananirangko dakenga, ba jako ra·enba soka chake nambate kamrangko ka·na gita jotton ka·enga inenba aganangaha. Aro kal·susaanirangko soka chakanio MSOA Sports Department-na dakchakanirangko on·skanaba dongaha inenba official-rang aganangaha. National Games-ko soka chakaniode iandake sokgijanirangko niktaina nangjoa. Iani gimin sorkari an·tangan jako ra·e soka chakna nangao ga·akenga inenba official aganangaha. Meghalaya Games-o bakko ra·na re·anggipa manderangko sel·tagijagipa dingtang dingtang bakrango donchakani giminba bang·bata manderangan matnange agananirangko dakaha. Maina ian MSOA-ni simsak nirokna gisiko nangjani a·sel ong·a inenba nikna man·gen. Minggipin koborrangko knaengkuna. Saksa mande an·tangko Deputy Superintendent of Police, DSP inenba dakmike agangipa mandeni kosako Tura Bar Association-ni member saksa baksa jegrikako chipe ra·enba social media-o watpri paratani gimin ia mandeni kosako Turani ukilrang Women Police Station-ni officer in charge-na badi ka·doanirangko dakaha. Jeon ua an·tangko dingtang dingtang manderangna DSP inenba a·kange ra·anirangko dakengachim. Ian DSP-ba ong·ja indiba duplicate DSP-sa ong·a inenba uina man·aha. Ia obostani bidingo uiatani gitade ia mandeara kamaniko ra·gala man·enggipa police constable-sa ong·achim, indiba ua an·tangko manderangna DSP inenba a·kange agananirangko dakenga. Jeon ua duplicate DSP-sa ong·a. FIR-o parakatani gitade ia mandeni biming chong·motara David Chetri ong·achim, ua Facebook-ode an·tangko David Alfenio inenba mingenba, an·tangko DSP inmika dake Bar Association-ni member-rangko kumutu on·jani giminsa, an·tangni order-rangko on·ingjaha inenba matnatahachim. Ia obosta ong·aniara re·anggipa May-ni 4 tariko ong·ahachim aro ia mande ia somoio Tura Bar Canteen-ona re·angenba Bar Association-ni member-rang baksa jekrikenba jekrikmiting somoio chipe ra·enba ja·mano iako social media-o watpirpatani ja·man bang·a manderangan niksona man·angaha. Ianike ong·sikengon an·tangko DSP ine tol·drakgipani gimin aro Tura Bar Association-ni member-rangko tol·e matnaatahani gimin ia obostani bidingo uni kosako ja·kurangko de·na gita paragataha. Ua an·tangan ian nike tol·mike da·o namgija ja·gao saa gita ong·enga. Ianigipa kamrangko an·ching da·o nikna gita man·engaha. An·ching batanggimin sal somoirangoni ia dake tol·mike kam ka·anirangko nikna man·jachim indiba da·ode dingtang dingtang bakrangoni manderang ia dake cha·bokna joton ka·anirangko nikna man·enga. Minggipin koborangko knaengkuna, IPS officer Anand Mishra jean Assam a·doko Assistant Inspector General, AIG ong·enba kamrangko ka·engachim, ua National Highway 37 rama, Jaklabanda, Nagaon District-o Sonibar an·timni bako a·sel ong·aha. Ia a·sel ong·ani ja·man uko sanchakram biapona Jaklabanda Civil Hospital-ona ra·angaha, jean uni ja·ao aro jakrango namen mata buanirangko man·achim. Ia mata buanirangko man·a ja·man uko nambate sanabanirangko rakna inenba dingtang biapona ra·angskaha. Jaklabari Civil Hospital-ni doktor una indake ku·patianirangko on·ataha, ua da·o dipet bike-rangko salna man·kujawa, maina ua saknanirangko man·kuenga. Ia obostan Assam Police dolrangni apsan nangrimenba maiba tom·anirangko ong·atanio bike-ko rally ka·ani somoiosa ia nikgipa obostako nikna man·angaha. Jean uamang President Colour Award-ko Assam a·dok police-rang ra·chakangachim. Minggipin koborangko knaengkuna, Union Home Minister Amit Shah mijal salni bako Assam a·dokona salgittam salrangna songre songbatanirangko dakna gita re·baaha. Aro ia somoio ua dingtang dingtang manderang baksa agangrikanirangko dakna gita parakatenga. Uni ia re·baani somoio ua dingtang dingtang biaprango inauguration ka·na nanggiparangko ka·anggen aro dingtang dingtang project-rangni bidingoba a·ba chengatanirangko dakgen inenba Himanta Biswa Sarma iani bidingon talate on·anirangko dakaha. Ia somoio Himanta Biswa Sarma Assam a·dokni Chief Minister dilanirangko dakanggen aro ua April-ni 9 tarik da·al salni bakoba Union Home Minister dingtang dingtang biaprangona jekai Mankachar Border Outpost BOP-rangona re·anggen aro BOP-rang baksa ba Border Security Force-rang baksa agangrikanirangko dakna gita paragataha. Uamang BSF-ni Central Store-ko aro workshop-ko ia biapo oprake on·na gita sienga. Aro dingtang dingtang jekai Khadi and Village Industry Product-rangkoba Tamulpur biapo inauguration ka·e on·na gita sienga inenba Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma paragataha. April-ni 10 tarikode Assam a·dokni Chief Minister ia Union Home Minister Amit Shah-ko dingtang dingtang biaprangona rimangenba ba Guwahati songjinmao manderang baksa agangrikatanirangko dakgen aro project-rangko inauguration ka·e on·anggen inenba aganangaha. Je project-an Super Speciality Hospital and National Forensic Science University ong·achim. Iako nokdonggae on·angani somoio bang·a manderangan bak ra·gen aro manderang baksa uamang agangrikanirangko dakna joton ka·enga. Iasan oija Union Home Minister Amit Shah April-ni 10 tariko dingtang dingtang kamrangko a·ba chengatna gita joton ka·enga. Jean ua foundation stone songanirangko dakgen inenba aganangaha. Public Auditorium, Integrated DC Office, Police Commissionerate Building, Guwahati Police Reserve Bhawan iarangna pangchakani ro·ongko songna gita sienga. Home Minister ja·mano Census Office aro SSB Building-ko Amingaon biapo nokdonggae on·anirangko dakgen. Minggipin koborani ong·sikenga, Seng Khasi Marbuiseoni bilsi 100 gapanirangko madan Seng Khasi Marbuiseo biapo mijal salni bako maniangaha. Ia tom·aniko ong·atani somoio bang·a dingtang dingtang manderang bak ra·angaha. Iako May 6 tarikoni a·ba chengatenba mijal Sonibar salni 8 tariko bonatena gita man·aha. Ia tom·aniko ong·atani somoio Annual Sat Kus Misem Dance ba chrok mesaanirangkoba iano hajal hajal manderang chrok mesae mesokanirangko dakaha. Tom·aniko ong·atani somoio Seng Khasi Marbuiseoni Rangsibap Kurbah iani bidingo talatanirangko daka. Iako 1990 bilsio a·ba chengataha, jean da·o bilsi 100 gapachim. Skang salrangode Khasi tribal-rangni chrokanirangko ba daka rikani ba olakkianirangko an·ching Sat Linghui aro Sat Limu inesa ma·siachim. Jean da·ode dingtangatanirangko man·skaha, jensalo ia biaprangona missionary-rang re·baa, ia somoiosa dingtanganirangko nikna a·bachengaha. Iani ja·mansa Seng Khasi Kimi ine minganirangko daka, aro iani ja·man Seng Khasi Marbishu inenba 1924o donangskaha inenba Kurbah u·iatskaha. Ia tom·aniko ong·atani somoio Cabinet Minister Dasakit Lamare, Jowai MLA Wailadmiki Shylla, Mawphlang MLA Eugeneson Lyngdoh aro MP Rajya Sabha Rakesh Singhaba ia tom·anio bak ra·angaha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsa sakani bilakko mitela. Adita somoina skasan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-o paratmanaha. Nangniginchinba na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knae rangna gita man·aigen. Bilakko mitela.